Gadewch yn buddio. O holl alluog ac ardwydd, dyn ni'n dod gyda bron di ac yn gofyn nawr o Dduw am dy bresenoldeb a dy gymorth. Yn gofyn y cyfan yma yn enw Iesu Grist a'i waed, a gofyn o Dduw i ti i'n helpu ni i ddoli y bydd yr oedfa yn bendith a fydd y cyfan yn dy ddwylo. Yn gofyn hyn i gyd yn Iesu Grist. Amen. Jyst rhai coeddiadau. Fel y gwelwch, dyw Higham methu bod gyda ni y sil yma, felly dwi'n cymryd ei le fe. Ond wythnos nesaf, os dyw am mynd, Higham pregethu am hanner awr wedi 3 fel yr arfer. Does dim casgliad ar y foment, felly gadewch ni i droi at air Duw ac darllen o Ioan pennod 3. Ioan pennod 3. Dylen ni wedi dweud croeso i'r gwasanaeth hefyd, gwyddio bydd bendydd Duw yn ni. Ioan pennod 3, jyst rhai adnodau o'r rhan yma. Dechrau gyda adnod 16. Canes felly y caro Duw y byd, fel y rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. O blegydd, ni ddanfono Duw ei fab i'r byd i ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Yr hwn sydd yn credu ynddo ef, ni ddemnir. Eithir, yr hwn nid yw yn credu, a ddamnwyd eisoes. Oherwydd na chredodd yn enw unig anedig fab Duw. A wedyn i ddiwedd y benod, adnod 35. A mae'r tad yn caru y mab, ac y fe aroddodd bob peth yn ei law ef. Yr hwn sydd yn credu yn y mab, mae ganddo fywyd tragwyddol. Yr hwn sydd heb gredu i'r mab, ni wel fywyd. Eithir y mae di gofaint Duw yn aros arno ef. Amen. Bendythu'r darlleniad ei air sanctaidd. Gadewch i ni weddio. Unwaith eto o Dduw, dyn ni yn dod gyda fron ac yn gweddio gyda fron, yn dod yng ngwaed Iesu Grist a'i gyfiawnder ef. Diolch am ei fywyd ef. A dim ond trwy e fe, dyn ni'n gallu dod gyda fron. E fe yw y gwahaniaeth. Gwahaniaeth rhwng damnio a safio. O Dduw, dyn ni'n diolch bod nifer o ni wedi dod i'r bywyd a bod ni wedi credu yn Iesu Grist. A dyna bendith yw e fe. Bendydd o'r nefoedd, bendydd ar y ddeiar, bendydd yn ein calonau ni. Ac o Dduw, mae'r clod i gyd iddo ti. Nes o ti dangos gras i ni, edrych arno ni mewn piti, anfon y mab, a wedyn anfon yr ysbryd i'n calonau ni, ac harwen ni at Galfari, at y groes, at Iesu Grist. A dyn ni'n cofio'r amser i ni gredu, amser melys iawn a dedwydd iawn. Amser le brofon ni maddeuan pechodau a llawer mwy. A dyn ni'n gofyn nawr o Dduw i ti ymestyn y gras yma i lawer yn ein plith ni, i ti gyrraedd eu calonau nhw, i ti feddalu nhw, ac i hyd yn oed eu torri nhw le mae'r rhaid, mwyn i adnewyddu nhw. Ac o Dduw holl alluog, le arall allan i fynd i ofyn y fath bethau, ond dim ond i ti, wyt ti yn abl o Dduw, wyt ti'n abl i wneud y pethau yma gyd. A felly, dyn ni'n ymwybodol bod ni'n dod i'r lle cywir ac iawn i ddod i ofyn i ti. Ac yn gwybod hefyd o Dduw, dy fod yn Dduw sydd yn ateb gwyddiau, ac o Dduw, wyt ti'n nawr yn ein clywed ni, clywed ein desewiadau ni, ac dyn ni'n gofyn i ti i wrando ac i ateb.
I anfon yr ysbryd, i anfon y mab i'n plith ni. Mae angen mawr arno ni o Dduw. Angen mawr yn ein cenhedlaeth ni. Ac dyn ni'n gofyn i ti i lenwi y lle yma efo dy bresenoldeb. A fydda ti o Dduw yn llenwi y lle ar adeilad, llenwi ein calonnau ni hefyd. A byddwn ni llawn o ddiolchgarwch a moliant wrth i ni brofi ti. Gofyn i ti o Dduw i ddangos dy hun i ni, i ti ddaguddio dy hun. A gofyn o Dduw i ti ddangos i ni pa mor fawr wyt ti, a pa mor gariadus ac llawn meddiant wyt ti. Ac i ni dimlo y sancteirwydd, i ni dimlo'r cariad ochr yn ochr. A fydd y cyfan yn Iesu Grist. O arglwydd wrth i ni edrych ar y byd yn lladd ac yn casau, yn arbennig ar y amser hyn nawr yn y wlad Uwcran, ac wrth i ni feddwl amdano nhw o Dduw, dyn ni'n ymwybodol o beth yw tywyllwch calon dyn, yn gallu fod mor greulon, mor gas, ac i gyd i wneud â meddiannu ac gyda balchder o beth newn ni o Dduw ar byd yma, beth newn ni yn calonnau ni. Dyn ni'n gweld y tywyllwch ac yn gweld pa mor arswydus yw e i gyd. O felly o arglwydd, edrych mewn tosturi arno ni gyd yn gofyn ar ein gwledydd yma, ein gwledydd ni. Ac wrth i ni ystyried y dyfodol, nid jes i Uwcran, ond i ni gyd, pwy a wyr beth ddeif ar ein traws ni. Ond un peth dyn ni'n gwybod, bod creulondeb a gweld hefyd ofn a bethau felly ochr yn ochr, ond yn yr efengil mae yna ateb, ac dyn ni'n diolch bod efengil gyda ni, a tra bod dyn yn casau ac yn ymladd, dyn ni'n gallu pregethu mab y dyn. Ac yn gofyn nawr o Dduw, i ti roi y gallu ni, i ti lenwi ni ar ysbryd glân, i fynegu ac i ddisgrifio mab y dyn, ddisgrifio pwy ydyw e, a beth mae wedi ei wneud, a bod e wedi dod yn barod. Dyn ni, fel mae'n digwydd, ddim yn edrych ymlaen i'r gwaith achubol ar y groes. Dyn ni'n gallu gweld y peth yn hanesyddol ac yn edrych yn ôl ac yn sylweddoli bod y cyfan wedi wneud. Mewn gwirionedd roedd yn tadau ni yn y Hen Testament gallu dweud hynny o safbwynt sicrwydd pwrpasau Duw. Ond dyn ni'n gallu dweud y cyfan o sicrwydd pwrpasau Duw a hefyd ffeithiau hanesyddol, a bod e wedi dod a bod y hanes i gyd yn y gair sydd heb wall. Ac yma dyn ni'n darllen pethau rhyfeddol iawn. O, mae bob gair llawn bywyd, llawn rhyfeddod. Ac o Dduw nawr, dyn ni gwyddio i bethau mae i gyffwrdd ein calonnau ni. A ti gyffwrdd i ni gyd a'n teuluodd ni. Dyn ni'n gofyn nid unig am y pethau mawr, ond hefyd am y pethau bach i'n bywyd ni. Ac i ti fod gyda ni mewn corff ac enaid ac ysbryd. A ti gyffwrdd ni ac yn cadw ni o Dduw. Yn gofyn i ti ddangos trigaredd ato ni fel teuluodd unigolion, fel capel, eglwys, sef corff Crist, ac fel cenedl hyd yn oed. Ond i ti o Dduw i helpu ni o ddydd i ddydd, ac yn y pethau sydd yn dod ar ein traws ni, o rho dangnefedd, rho ras, rho gryfder, rho wirionedd i ni yn y cyfan, ac i gadw ni. Dyn ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu yn Gethsemane ac yn dioddau y fath dioddau, ac i'r angel hynny ddod i gymorddau yn ei gorff ac yn ei gyfansoddiad. Ac yn aml o Dduw, nid mewn ar iawn, felly yr oedd y Iesu yn profi, ond o safbwynt ni o Dduw, jyst trialon bywyd, falle rhai wneud ar efengil,
o Dduw. Ni'n gofyn i ti i gadw ni mewn corff ac yn cyfansoddiad ni ac yn rhoi ni gryfder corff a ysbryd. Felly lliw nawr hyn gwyddiau yn dair yn gofyn o Dduw i ti ddod ac yn helpu nawr am y awr fach fer hon. Ti fod gyda ni bob un o ni yn ein calonnau dwfn, bydda o Dduw gyda ni. Gofyn y cyfan yma yn enw Iesu. Amen. Wel, yn emyn cyntaf ni, prynawn yma, yw 530, 530. O'na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, gadewch i ni sefyll i ganu.
Dro gyda fi at Ioan penod 3, adnodau 16 hyd at 18 a 35 hyd at 36. Cystal ni ddarllen eto achos dyn nhw ddim yn llawer o eiriau. Canes y felly, y caro Duw y byd, fel y rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddwef, ond caffael ohono fywyd trygwyddo. O blegyd, ni ddanfonodd Duw ei fab i'r byd, i ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Yr hwn sydd yn credu yn ddwef, ni ddemnir. Eithir, yr hwn nid yw yn credu, a ddamnwyd eisoes. Oherwydd, na chredodd yn enw, unig anedig, fab Duw. A 35, a mae tad yn caru y mab, ac e fe arhoddodd pob peth yn ei lawef. A hwn sydd yn credu yn y mab, mae ganddo fywyd trygwyddo. A hwn sydd heb credu i'r mab, ni wel fywyd. Eithir y mae digofain Duw yn aros arno ef. Nath y geiriau yma'n haro i chydig yn ôl. Darllen nhw yn amser defosiynol ac jyst yn myfyrio ar y geiriau, really, dros gyfnod eitha hir. A jyst yn taro fi y gwahaniaeth sydd yn y mab Iesu Grist. Fe yw y gwahaniaeth. A hwnna yw'r neges a'r teitl mewn gwirionedd. Y teitl felly, gwahaniaeth y mab neu gwahaniaeth yn y mab sydd yn o fe. A wi eisiau sôn am pwysigrwydd y mab i ddechrau, hefyd y gwahaniaeth yn y mab, a hefyd y galon, achos sut gewn ni'r mab, ond trwy ffydd yn y galon, a pwysigrwydd y galon hefyd. Ond i ddechrau y pnawn yma gyda pwysigrwydd y mab. Ac wrth ni edrych ar adnodau, sylwch gyda fi, yn adnod 35, mae tad yn caru y mab, eisiau sôn am hynny. Yn adnod 16, y mab yw yr unig anedig. Nôl i adnod 35, y tad sy'n rhoi popeth yn ei ddwyloedd. A mae sôn am achub yna hefyd, adnod 17, mae'r mab yn achub. Gydwch chi'n dosor yna, fesul 1. Mae y tad yn caru y mab. Nawr, mae'n fendith i fod mewn teulu hapus a gweld y tad a mam gyda chariad at o'i gilydd ac at y plant. Mae'n jyst un o bethau hyfryd. A mae'r plant bach yn sbio ar y rhieni. Ac wrth gwrs, os hwylistod yna, cariad yna, mae'n bleser. Falle dyw'r plentyn ddim yn meddwl o'r peth rhyw lawer, ond mae'n cymryd y cyfan i fewn ac mae'n hapus ei hunan yn y cariad hynny. A felly, mae'n lun i ni y prynawn yma o'r cariad yn y drindod, a ni yw plant. Y cariad rhwng y tad a'r mab. Mewn ffordd, dim ond dechrau profi hyn i ni. Dyn ni'n gweld yn y gair, ni'n profi rhywbeth yn ein calon o hyn hefyd. A dyn ni'n edrych mewn diddordeb mawr, achos y drindod, tad a mab yr ysbryd glân sydd droson ni. Ac yn arbennig fan hyn, dyn ni'n sôn am y tad a'r mab. A hwn yw dechrau bywyd teuluon ni. Fe welwn ni hyn mewn gwirionedd am bythbethoedd. Ac byddwn ni yn rhan o'r bywyd teuluol hapus yma. A mae'r hapusrwydd wrth gwrs yn dechrau yn y drindod ac rhwng y tad a'r mab. A ni'n sylwi fan hyn. A mae'n dweud llawer am y mab wrth gwrs. Mae'r tad yn caru y mab. A dyna'n pwysles ni pnawn yma yw pwysigrwydd y mab. A ni'n sylwi hyn. Dyma chi gariad uwch y cariad teulu, uwch na bob cariad. Nid cariad gras yw hwn, fel yn adnod 16, bod Duw yn caru'r byd, mae hwn yn wahanol. Dyma chi gariad heiddiannol. Does neb yn heiddiannol fel e fe. Dyma chi bir gariad. Mae tad yn caru y mab oherwydd
bod e'n heddiannol a pwy yw e. A fel wedys i, mae'r cariad yma, y tad yn caru y mab, yn dweud llawer am y mab. Does neb fel y tad. Ac mae'r ysgrythur yn pwysleisio fel yr cariad hyn uwchben bob cariad. A mae'n dweud llawer i ni am y mab. Mae'r tad yn caru y mab. A dyn ni'n dysgu llawer o bwysigrwydd y mab oherwydd bod tad yn caru y mab. Mae'n bicsiwr i ni. Hefyd, mae'r mab yn unig anedig. Yn adnod 16, rhoddodd e fe ei unig anedig. Fe yw y mab. Does dim mab arall. Fe yw y mab. Mae hwnna'n dod â pwyslais ar ei bwysigrwydd hefyd. Dyn ni'n hefyd yn dysgu o rhannau eraill yn Efengil Lwc, enghraifft, un rhan sydd yn dweud hyn, ti yw fy anwyl fab, yno ti ym-bodlonwyd. Ac hwnna yn ei fedydd. A wedyn, wrth gwrs, yn trawsnewidiad, hwn yw fy mab anwyl, gwrandewch ef. Felly mae yn unigryw wrth fod yn unig anedig, ond hefyd mae'n anwyl. Yn y Saesneg, beloved, ond fi'n hoffi'r gair Cymraeg yna. Mae'n anwyl, fy anwyl fab. Ac anwyl yw e, ym mhob ystyr, mae'n anwyl. Does neb yn anwyl fel Iesu Grist. Felly mae'n sefyll mas yn unigryw, ac yn unigryw anwyl hefyd. Ac eto mae'r berthynas yma, nid jyst bod y tad yn caru y mab, ond mae'r berthynas y mab i'r tad eto yn dweud llawer i ni. Mae'n arwydd i ni bod hwn yn bwysig, bod Iesu Grist yn bwysig. Fwy, yn adnod 35, dyn ni'n dysgu hynna hefyd, ac fe roddodd bob peth yn ei lawef. Mae tad yn caru y mab, ac mae'n ymddiried ynddo fe. Ymddiried pob peth ynddo fe, pob peth. Ac mae'n rhoi yn ei ddwylo pob peth. Gofal pob peth. Nawr, wrth gwrs, gwelir hyn yn swyddogol yn yr atgyfodiad, le mae Iesu Grist yn dweud, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Mae'n wir, hwnna yw y foment yn swyddogol, a mae'n cael yr awdurdod yma. Ond mae'r awdurdod, a nath ei ennill yn y farwolaeth a'r atgyfodiad, mae'r awdurdod hynny yn ymestyn dros y cyfan. So felly nid awdurdod o'r moment gafodd ei groesholio ac atgyfodi ymlaen yw e. Na, ddim yn gwneud unrhyw sens o gwbl yw e. Mae'n meddwl bod hanner a hanes y byd yma allan o'i awdurdodef. Na, mae'r awdurdod yma yn ymestyn dros y cyfan. Dyma ffyrdd Duw, ynddo? Dyma ffyrdd Duw. Mae e gyda pob awdurdod yn y nef a'r ddaear. A beth mae hwnna'n meddwl? Wel, rhoddwyd iddo fe y greadigaeth, y fe sydd yn creu. Hefyd rhagluniaeth, y fe sydd yn trefnu pob peth. Ac wrth gwrs, y gwaith arbennig hynny o iachawdwriaeth. Ac iddo fe rhoddodd y tad y gwaith o achub i'r mab. Wel, mewn sawl ffordd. Tad wedi dewis rhoi gofal pob peth i'r mab i Iesu Grist. Mor bwysig yw Iesu Grist felly. Mor bwysig. Does dim awdurdod fel hyn, a dim pwysigrwydd fel hyn. Mae'r tad wedi osod yn bwysig, a felly mae rhaid i nodi pwysigrwydd y mab. A felly mae'r arglwydd Iesu yn brysur nawr, yn trefnu pob peth, mwyn pwrpasau Duw, ac hefyd, beth sy'n rhyfeddod, mae'n trefnu pob peth mwyn ei bobl. Mae yna rhyw ffocws i gael. Mae'n trefnu pob peth mwyn chi. A mae holl symudiadau hanes y byd, a'r pethau mawr a'r pethau bach,
Hyd yn oed symudiadau y cosmos a pa bynnag ffordd mae hwnna'n effeithio ni, neu beidio, ond mae'r cyfan yn ei ddwylo ef ac mae'n trefnu pob peth mwyn ei bobl mewn cariad atom ni. Hwn yw dymuniad yr arglwydd. Ond wrth gwrs, y peth mawr yw'r iachadwriaeth. A mae'r mab yn achub, mae'n sôn am achub. Wrth gwrs, mae cyfan yn sôn am achub yn yr adnod yma. Ond mae'r gair achub i gael yn adnod 17. Mae'r mab yn achub. A mae hwn mor bwysig. Does neb arall yn achub. Dwi'n credu bod llawer gyda dymuniad o achub beth bynnag. Ond does neb arall gallu achub. A mae'r arglwydd Iesu'n gallu achub ar dymuniad i achub. A felly, mae'n achub. A mae'n achub wrth gwrs trwy ddod i'r byd yma, trwy byw drosom ni a marw drosom ni. A mae popeth i wneud y fe, i wneud â achubiaeth. Mae'n byw, mae fywyd yn achubiaeth, mae farwolaeth yn achubiaeth. Hyd yn oed mae ei atgyfodiad yn achubiaeth wrth gwrs. Ond mae ei fywyd yn ei lle ni o drian am bywyd ni. Dyn ni'n dysyn heiddi damnedigaeth, ond mae Iesu yn byw yn ei lle ni. A beth am ein pechodau ni? Wel, mae'n cymryd ein pechodau ni. A felly, yn syml iawn, mae'n golchi ni a mae'n gwisgo ni. Yn syml iawn. A mae hwnna mor hyfryd. Chi'n bod gyda plentyn bach, chi'n molchi nhw, ydych chi'n gwisgo nhw, ydych chi'n neud y cyfan i nhw, ydych chi. Pryn nhw'n fach iawn, dyn nhw methu wneud llawer dim. Ond ni'n neud y cyfan dros nhw. A mae Iesu Grist yn neud y cyfan dros ni. Mae'n molchi ni, mae'n golchi ni, a mae'n gwisgo ni. A mae'n achub. Mae'n achub ni. A mor hyfryd, dyn ni'n edrych yn ei dillad. Wedi ein golchi'n lan a gwisgo mewn cyfiawnder. Wel, beth am y gwahaniaeth felly? Dyna'r pwysigrwydd yma, beth am y gwahaniaeth? Mae llawer fan hyn yn dangos am contrast mawr, a gwahaniaeth mawr. Mae yna sôn yn adnod 16 am golli yn y Saesneg perish neu dinistrio. Mae dyn, yr angredadyn, yn cael ei ddinistrio. Mae'n colli. Mae'n colli a'r cryf hefyd. Ennill colli, mae'n colli. Hefyd, damnio, adnod 17 a 18. Mae'n cael ei ddamnio, mae'n sôn am ddamnio, mae'n sôn am ddigofaint yn adnod 36. Wedyn ar ochr arall, adnod 36, mewn ffordd yn sôn am gweld bywyd, achos ni wel fywyd yw hanes yr angredadyn, felly hanes y credadyn yw gweld bywyd. Mwy na hynny, fe welwn ni adnod 36, mae ganddo fywyd tragwyddol, ac mae'n cael ei achub. Dyna beth ni wedi sôn amdano'n barod, ond mae'n mor bwysig, bod ni'n cael ein hachub o hyn i gyd, o digofaint, o damnio. Gadewch i ni edrych hwnna to. Sôn am golli, sôn am damnio, sôn am ddigofaint i ddechrau. Na nid hawdd sôn am golli neu dinistrio, damio a digofaint. Mae yna 3 llythyrin mewn ffordd, dinistrio, damio a digofaint. Ac nid hawdd sôn am uffen a condemniad Duw. A dwi'n ymwybodol fy hunan, mod i ddim yn gwneud gymaint a ddylwn ni. Wedi bod yn gwrando ar fy nhad yn pregethu yn ei henaint. Ac o'n i ddim yn sylwi gymaint oedd yn sôn am uffen a cosb Duw a damnedigaeth. A mae yn sôn y peth yn garedig iawn ac yn clir iawn hefyd. A mae angen yn dod sôn. Yn cofio pe ges i'n achub. Y peth mawr nes i brofi oedd ofn uffen. A rhoddodd y fath ofn I fi as I redeg I Iesu Grist mwyn diogelwch. Wel, nodwch fan hyn felly, adnod 18, mae wedi ei ddamnio eisoes.
Nid mater bod y peth yn y fantol yw e. A gen i weld pa ffordd i fe fel rhywbeth neutral nawr. A bod ni gyd mewn stad neutral na. Dyn ni gyd mewn stad o bechod yn barod, a felly ni'n wedi damio yn eisoes. Dyna yw ein cyflwr ni, dyna yw ein dyfodol ni. Dyna'r sefyllfa mae bob angredadyn ynddo. Mae wedi damio eisoes, mae wedi dechrau. Mae damnedigaeth wedi dechrau, allwch chi weid. Ac hefyd wedyn, yn anno 36, mae'n sôn bod digofan Duw yn aros arno fe. Dyna chi pictiwr yw na, dyw e. Pictiwr brawchus iawn ac ofnus iawn bod digofan Duw yn aros arno fe, yn pwyso arno fe. Mae rhyw lun fyna o'r clefydd Damocles, Sword of Damocles, gael ei ddal a llinyn. A mae'n pictiwr yn dyw e. Dyna union ein sefyllfa ni. Mae yna digofaint dros ein pennau ni, a llinyn yn ei ddale. A dim ond anadl bywyd, dim ond curiad calon sy'n cadw ni rhag y cleddyf yn dysgu'n ar ein calonau ni ac yn ein condemnio ni. A digofaint Duw a pwysau hynny, a damio a digofaint a pwysau hynny yn dod ar ein calonau. Pwy all fynegu pethau yma? Mae'r peth yn dywyll iawn. Calonau ein heneidio ni yn profi digofaint llawn Duw. Ac mae rhyw agwedd o'r ochr arall sydd hefyd yn ochr arall i ddigofaint, sef beth ni'n colli. Ac adnod 36, mae'n sôn fyna, ni wel fywyd. Dyna chi hanes yr angredadau. Nath hwn taro fi rhai blynyddoedd yn ôl. A oedd e rili wedi effeithio fi wrth feddwl am hyn. Beth yw hanes yr angredadau? Ni welwn nhw fywyd byth. Yn y bywyd yma, nawn nhw byth brofi bywyd, na byth bythoedd. Dyna chi hanes e. Ni welwn nhw fywyd o gwbl, dim ond marwolaeth. Dyna chi gyflwr, digalon, trienus iawn. Ac wrth gwrs, y cwestiwn yw, a mae'r rhan yma sgythyr yn dangos yn glir, beth yw y rheswm am hyn i gyd. A ni'n gweld anod 18 mor glir. Pam mae hyn i gyd? Pam maen nhw'n cael ei damnio? Pam mae digofaint Duw yn nhw? A ni'n darllen y geiriau yma. Oherwydd na chredodd yn enw unig adnedig fab Duw. A mae rhywbeth yn y geirio hynny yn taro chi. Sef, wnaethon nhw ddim yn credu yn enw, ond edrychwch ar y ffordd maen nhw'n disgrifio Iesu Grist yn enw yr unig anedig fab Duw, yr un anwyl. Wnaethon nhw ddim credu yn yr un anwyl, mab Duw, y mab arbennig yma. A mae'n dangos pechod dyn, mor hyfryd, mor garedig oedd Iesu Grist, mor arbennig oedd Iesu Grist, mor barod i'n hachub ni, i'n cadw ni rhag o drwg. A wnaethon ni peidio a chredu yn yr un anwyl. Ac oherwydd hynny, dyn ni'n golledig. A dyn ni'n cael ein damio. A bod digofaint. A hwn yw'r gwirionedd mawr. Mae rhaid i ni mewn ffordd yn siglo'n hunan o mas o'r byd materialistig yma. Y byd yma sydd yn llawn pleserau a prysurdeb, ac wrth gwrs ni'n hofio pethau mawr, y pethau mawr. Wy'n gwybod taw hanes yr rhyfel yn Ukraine sydd yn llenwi'r pepurau a popeth arall, a'r pethau digidol, ond mewn ffordd nid hwnna yw'r hanes mawr. Y hanes mawr yw Cilfwr Dyn, a bod e'n mynd i wynebu Duw cyfio, a sanctaidd. A hwnna yw y peth. Ond mor bell yw cyflwr Dyn o hyn. Mae e ddim yn meddwl am peth, ond pryd bynnag mae e yn clywed yr efengil. Maen nhw'n gwrthod, dyn nhw ddim yn fodlon credu yn yr un anwyl, yn yr unig anedig fab,
yn Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, y fydd na ddamnio. Ond nhw'n barod mewn cyflwr o ddamnedigaeth. Yn barod. Dan ddigofaint, yn barod. Ond ar ben hynny, maen nhw'n profi y llawnder o ddigofaint oherwydd iddyn nhw beidio a chredu yn yr un anwyl, Iesu Grist. Ond mae'r mab yn newid hyn i gyd. Mab yw'r gwahaniaeth. A drwchwch nawr yn adnod ni beth sydd yn bosib i enau bach. Mae enau bach yn gallu credu. A welwn ni fan hyn bod y credadyn felly, os edrychwch chi ar y gwrthwyneb, yr adnod 36, ni wel fywyd, dyn ni'n gweld bywyd. Dyn ni'n profi bywyd. Fe yw y bywyd. A mae'r bywyd yma yn ein calonau ni. Dyn ni'n gweld bywyd ac yn profi bywyd. A fwy na hynny, yn adnod 16 a 36 hefyd, y mae ganddo fywyd trwgwyddol. Yn yr un ffordd ni'n sôn bod dy gofyn Duw yn aros arno ef, a bod eisoes ddan damnedigaeth, a fydde wedi ei ddamnio eisoes. Yn yr un ffordd ni'n gweud hwnna, taw eiddo'r angredadau yw damnedigaeth, yn anffodus, yn erchyll. Ond eiddo'r credadyn yw bywyd tragwyddol. Bywyd tragwyddol yw yn heiddo ni. Yn Ioan penod 4, adnod 14, mae'n dweud, ffynon o ddwfr oddi mewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. A well of water springing up to everlasting life. Ffynon o ddwfr oddi mewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Mae'r bywyd tragwyddol wedi dechrau'n barod. Mae yno ni. Wel, yn y pethau bach i darllen ysgythyr, mae'r gair yn dod mas yn cynhesu canog chi. Beth yw hwnna gyfaill? Beth yw hwnna? Ond y bywyd, a'r bywyd tragwyddol, yn ffrydio. Ac beth yw diddordeb chi yn pethau Duw, a'r sychu chi am bethau Duw, am Iesu Grist. Dyw'r byd ddim yn sychedu i adnabod Iesu Grist. Ond yni, pam felly? Oherwydd, mae'n y ffynod o ddwfr oddi mewn yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Ac mae hwn yn dangos ni bod ni wedi'n hachub, yn symud o damnio i safio. Ni wedi cael ein safio i ddefnyddio gair Saesneg a wneud yn Gymraeg. Ni wedi cael ein safio, wedi cael ein hachub. Wel, fe yw y gwahaniaeth. Iesu Grist yw y gwahaniaeth. A mae'n hyneidiau ni yn colli neu'n ennill ar y sail Iesu Grist. Dyn ni'n byw arno fe, neu dyn ni'n cael ein damnio ganddo fe. Mae'n dod mewn barn, neu mae'n dod mewn achub. Dwi ddim yn dod i barnu, fel mae'r gair yn gweud fan hyn. Mae'n dod i achub, o fydd e'n barnu. Mae'r barn yn barod, a fydd y barn yn cael ei gadarnhau. Ond mae yna gyfle y prynhawn yma i nabod yr un sy'n neud y gwahaniaeth. Pa mae bwysig i hwn? Y gwahaniaeth yw tu fewn ein calonau ni. Chi'n gofyn y cwestiwn felly. Os e fe yw y gwahaniaeth, mae'r modd i ni derbyn y mab yn holl bwysig. Mae'n bosib wrth gwrs i y ddoi beth i fod ar wahân. Eich hennau chi wedi cael ei ddamnio dan digofaint. A Iesu Grist fydd ei achawdur. A fydd y ddoi beth yn cwrdd â. Dych chi wedi cael eich damnio, mae Iesu'n achawdur. Sut allwch chi dderbyn Iesu Grist? Fe yw gwahaniaeth, dych chi'n cynabod? Sut allai gael Iesu Grist? A mae gair yn dweud, nid trwy gweithredoedd, nid trwy ymdrechion, ond trwy ffydd. A mae hynny yn stori ben ei hunan dwi. Ymdrechion gweithredoedd, gyd yn wneud â chi, ond mae'ch ymdrechio chi'n bechadurus, felly does dim dyfodol yn hynny. Ond mae yna un sydd yn achub. Mae ffydd yn sôn am cydio ynddo fe, ac yn ei gofleidio ac yn edrych iddo fe. Ac felly yn wir, mae rhaid i ni
i gredu yn Iesu Grist. A mae'r credu mae'n bwysig. Yn bod ni ddim yn gwneud y peth yn ffordd ysgafn, ond yn hytrach mewn ffordd sydd o'r enaid. Nid mewn ffordd sydd rhyw fath o benderfyniad meddwl, neu penderfyniad bywyd hyd yn oed, bod y pethau yna yn rhan o'r peth. Ond mae rhaid i'r peth i ddod o'r capital, o'r brifddinas. Mae rhaid bod e'n dod o'r enaid, os yw e'n mynd i fod yn wir. Mae rhaid i'r enaid i gymryd a cael gafel o Iesu Grist. A felly mae'r gair yma yn sôn am gredu. Llawer o sôn fan hyn am gredu. Pwy bynnag a gredo yn ef anno 16. Pwy bynnag a gredo yn ddo fe. Mor syml yn dweud. Pwy bynnag a gredo yn ddo ef. Ac yn anno 18. Hwn sydd yn credu yn ddo ef, ni ddemnir. Mae hwnna digon hyfryd yn dweud. Os ydych chi cael eich damnio. Hwn sydd yn credu yn ddo ef, ni ddemnir. Ond hefyd, pwy bynnag a gredo yn ddo ef, ond caffel honno fywyd tragwyddol. Mae'r ddoi beth yna, ni ddemnir. A fe gawn ni bywyd tragwyddol. A felly, pwysigrwydd hwn yw y galon ti fewn. Mae rhaid chi edrych beth sydd yn digwydd yma halon ni. A fe enaid i, odw i mewn gwirionedd fi fy hunan wedi credu. Mor bwysig. Mae'n gwneud yn bersonol â chi. Mae rhaid i chi, eich hunan, i gredu yn Iesu Grist, yn eich calon. Cael profiad mewnol, profiad dwyfol. Fel wedes i y bore yma. Hen adfer, dwi'n siŵr pan mae hen yn ôl, fi'n cofio fe hunan. Fi'n siŵr bod mwyafrif fan hyn sydd wedi gwylio teledu ar ryw adeg yn yr amser hynny. Pryd bynnag oedd yr adfer yma, yn cofio'r adfer yma. Credit card, cardyn credit, Capital One. A'r dywediad oedd, what is in your wallet? Bwysig cael y cardyn credit yma. Oedd y mor ddefnyddiol, ond yn dweud, mor bwysig. Ac yn saff. Wel, felly, dyn ni'n gofyn fan hyn, beth sydd yn eich calon. Ac fe yw y gwahaniaeth. Felly, mae yna wahaniaeth mawr. Os nad yw Iesu Grist yn eich calon. Ond, os yw yn eich calon, wedyn, mae pob peth yn eich calon. Pob peth o ras Duw. Pob rhan o iachadwriaeth. Fe yw y fendith. Mae bendith yn eich calon chi. Yn fwy ac yn bwysig, mae'r gwaed ac mae cyfiawnder Crist yn eich calon chi. Yn eich lanhau chi, yn eich gwisgo chi, yn eich cadw chi, yn eich achub chi. Ond yn fwy na hynny, mae yna fendith. Bendith achubol. Bendith tragwyddol. Bendith ei hun. Does dim bendith fel y fendith ei hun. Ac fe yw y gwahaniaeth, fe yw y fendith. Felly credwch yn Iesu Grist gyfaill. Credwch yn Iesu Grist. Gwnewch yn siŵr bod ganddoch chi fe, nid yn eich wallet chi, ond yn eich calon chi. Gwnewch yn siŵr bod gyda chi Iesu Grist yn eich calon chi. Edrychwch chi mewn i'ch calon chi. Rwy'n ffordd chi'n agor wallet ac yn edrych mewn i wallet. Alla edrych mewn i wallet fan hyn a gweld beth sydd gen i fan hyn. Edrychwch mewn i'ch calon chi. Edrychwch mewn i'ch calon chi a gweld od yw e yna. Ac os yw e, o fi'n siŵr bydd y ysbryd yn dweud wrthoch chi, dych chi wedi eich aileni, dych chi wedi eich golchi yn y gwaed, a mae Iesu yn eich calon. Gadewch yn ei weddio. Diolch o Dduw am y cyfle i edrych ar y rhan yma o'r ysgrythur sydd yn sôn gymaint o materion pwysig bywyd a tragwyddoldeb. Ac yn gofyn y nawr o Dduw i ti i gymeryd y geiriau yma ac ei cymryd nhw ac i ti ddod yn nhw o Dduw i galon y galon fy bytai. A fydde ti o argwydd yn siarad i'n calonau ni ac yn dangos ni y ffordd
at Iesu Grist. Neu os ydyw e yna'n barod, o Dduw, siarada i ni o Dduw. Dweud wrthon ni a bod ni'n gadwedig, dweud wrthon ni a bod ni'n lan ac yn barod ac o Dduw bendithia. Hyd yn oed nawr o Dduw, bendithia ni yn o fe. Amen. Wel, gadewch ni orffen yn gwasanaeth ni gyda emyn 645. 645. Ai marw rhaid i mi, a rhoi fy nghorff i lawr. Oes rhaid i'm henaid ofnus ffoi i dragwyddoldeb nawr. Beth ddaw ohono fi, roedd gadael deiar lawr. Tragwyddol wai, neu hedd dilith, a fydd fy rhan rhyw awr. Deffroer fy nghysglyd lwch, pan seino itgon diw. E byd a dan a nef yn ffoi, rhag barnwr, merw a byw. O am gael treulio foes, clod im hardwydd mawr. Yr hodion isel gyda diw, tra fyddwyf ar y llawr. Gadewch ni'n sefyll i ganu emyn 645. Eithir e hwn a ddichwn eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth yw yn eich hawdwr ni, y bydd y gogoniant am awredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.